NS ni kam cholimani. Hwnkhe Agartala ni executive Anjan Das bai oroni National Highway ni SDO borok wngkha oro chwngno wngkha nok moso meter 24 meter thaiya, 27 meter thaiya hinwi chwngno thokiwi rang jono 10,000 rang riwi borok hawa kha, hawa kha pore tini miya nok kaisa sliding kha, sliding khe borok to kuno wngliya, khoti wngliya borok. Sim da bikas. Mane je nok thani nok rika. Tarpore nok chwng saka already chwng tongmaya. Pura terajak masi. Abo se bo satama nok mo 27 bidha ungklo tongo. 28 bidha ungklo tongo mo thaya. Mo jodi mo thaya mo saka chwng nainai. Amo je 7 bidha chini montri bo sai rwjak. Tarpor miya horo khe emergency loge loge no 10ta 6 pura sliding bai kha. Sliding bai nok khungsa pura track wngjak. Aro borok kwrwi bai se borok tongkha borok sitang mo. Bo nang age no already sir bo tongmaya. Sudah nok bai sai mo je kira kira nok nok kira bai sai. Namo 7 bidha hakchal tongo, namo jidi bo thaya. Thang khe ang tongoni sir bo chini montri Bikas sir bo sajak. Acha, nor to miya sa, miya ham te himla kya? Miya emergency ka. Miya emergency ka. Agini to phone samna. Chwng kasu borok sajak. Chwng kasu yaro sir, NS ni hote kasu ina chwng. Mane je nok thani nok rika. Tarpore nok chwng saka already chwng tongmaya. Pura terajak masi. Abo se bo satama nok mo 7 bidha ungklo tongo. 28 bidha ungklo tongo mo thaya. Mo jidi mo thaya mo thang chwng nainai. Amo je 7 bidha chini montri bo sai rwjak. Tarpor miya horo khe emergency loge loge no 10ta 6 pura sliding bai kha. Sliding bai nok khungsa pura track wngjak. Aro borok kwrwi bai se borok tongkha borok sitang mo. Bo nang age no already sir bo tongmaya. Sudah nok bai sai mo je kira kira nok nok kira bai sai. Namo 7 bidha hakchal tongo, namo jidi bo thaya. Thang khe ang tongoni sir bo chini montri Bikas sir bo sajak. Acha, nor to miya sa, miya ham te himla kya? Miya emergency ka. Miya emergency ka. Tini lama kasumani asol uddesho mul bobo hai bobo sanmung norokni. Media rok no jotono hambai, media phai phuru bagwi. Chini mo sono kudi bagwi no pura mo area, mo jeta mo area tamani jotono mane kuwak lai thangbai kha. Miya horo, miya horo kuwagwi gari block kha, gari block borok chwng ani sini no loader phai khe sap kha, gari park kha. Miya borok thwikha mo khe mo bono chwng saka agi bo mo kuwaknai kuwaknai mate oro National Highway ni SDO mo kuwak ya kuno mo moso meter hachal tongo, 15 meter hachal, 24 meter hachal tongo, mo kuwak ya, am bagwi chwng ngo baddo wngwi tini chwng road block ma khaikha. Tabuk norokni bo hai sanmung, bo tamo mankhai norok road block clear khainai? Chwng chini sanmung khai chini mo Teliamura ni SDM sir ma phainai, hwnkhe tai pore mo National Highway ni executive bo ma phainai, bo phaiwi chwngno pura chwngno bo saima kwlwngnai, chwng norokno loge loge no khwnani bisingo no chwng nok nani bebostha khainai, ya khe chwng mo road block chwng tisaya. Tabuk sak jora twi norok bai kunu prosason ni borok rok kok rwkha bai kha? Prosason ni borok rok phaiya kho, mane khe prosason borok phaiya kho, National Highway ni ekta SDO sir phaikha, bo kunu saimaya sao, tabuk chwng ayang high level salainai, sarwi chwng norok bai chwng salainai. Nongo para ni mung kha? Para mung kha 45 mile 18 mura. Road block mani yakhe ba lama kasujakmani bobo hai khe solve khaikha, bobo tei sanmung borokni. NH 8 ni road construction choli tongo. Hwnkhe o jaga o pahar tanmani bagwi je pahar saka tongnai nok rok kisa miya landslide wngwi miya horo fracture rok wngbaikha. Hwnkhe borokni dabi hwnkhe je pahar saka je nok fracture wng tongmani abono kwtal khai government swnam rwnani bagwi borokni dabi, aboni bagwi borok tini phungni 9:45 hai rogo borok road block khaikha. 9:45, 9:45 amtwi hai somoi rogo. Hwnkhe khobor manma loi loi ang thani staff phaikha tai Mungia kamini additional BDO bo phaikha. Phaiwi BDO tai chwng ayang SDM rok bai salaiwi pore. Tai oro PWD NH SDO bo phaijak. Hwnkhe bongni o je nok baima rok aborok gui naibaikha. Naimani pore tabuk borokni je demand chwng SDM no sahonai. Hwnkhe SDM asas khai horo je borokni DM, borokni je demand no fulfill khainani bagwi. Aboni bagwi kaisa team rohojaknai, obono sorojomine borok todonto khainani bagwi, bumti hai wng tongkha nainani bagwi. Hwnkhe aboni asas khaimani poreno oroni elaka rok je road block khai tongnai rok borok road block yak khai rwkha. Kaham kwrwi kheno. এখানে যে road block করছেন, কি ব্যাপার? ওরা বলছেন এই আপনাদের যে ল্যান্ড স্লিপ হওয়ার কারণে ওরা এখানে রোড ব্লক করতে হয়েছে। ওনার দাবি এখানে যে ক্ষয়ক্ষতি হয়েছে পূরণ করতে হবে, এছাড়া রোড ক্লিয়ার করবো না। কি বলবেন? দেখেন, আমি আমাদের এক্সিকিউটিভ সাহেবের সঙ্গে কথা বলেছি, উনি একটা সমস্যার সমাধান করবেন। কোন যা হয়েছে, উনি নিশ্চয়ই সমস্যার সমাধান কোন ডিপার্টমেন্টের? হ্যাঁ? কোন ডিপার্টমেন্টের SDO? PWD NH, Teliamura. PWD NH, Teliamura. Sir, একটা জিনিস বুঝতাম পারি না, ল্যান্ড অথরিটি তো এসডিএম বা এখানে পিডব্লিউডি কিসের আবার? কাজটা তো পিডব্লিউডি। কাজটা পিডব্লিউডি করছে না? তা আপনি যোগাযোগ করছেন ওনার সঙ্গে? হ্যাঁ, এক্সিকিউটিভের সঙ্গে কথা বলেছি। আপনি পরিচয়, স্যার? হ্যাঁ, ওই তো, SDO NH Teliamura. Ne oro bo tamo wngwi norok oro bo borok phaimani tamo bo hai? Chini oro wngkha borok sao agi no PWD lama khainai hinwi. Mo thanglainai sama thangya hinwi sawai. Ono SDO saka bo thangya mo office phatingya. Saka chwng mo nok ma tangnai, nok chwngno rang ma nai hinmani. Aswk no mai phai thangya. Mo tiki tongmani hinwi sawi, abo tiki sakha ta. Mo takhai, nok kakhai sakha? Iko tak nok kakhai tongo. Mane terjak nai thangmano. Kebis kakhlai kha tini horo? Tini horo kakhlai mankhaina. O, wngkha nok kunu kunu.